Inuusuttuaqqat inuusuttullu angerlarsimaffik qimallugu illoqarfimmut allamut ilinniariartorlutik aallaraangami maqaasisat pingaarutillit ilaagaat anaanap igaavi. Ukunani aallakaatitani anaanap igaavi sammissanngilagut, taakkumi immikkuullarissuteqartuaannarmata. Ilinniartulli iganermik ikiorneqarusutut ajornanngitsunik neriussiorsinnaanermik uani inuusuttuaraqatiminnit Maniitsumi pilersitsivimmi atuartuusunit ilitsersorneqarsinnaapput. Aallakaatitassiaq Ilaa Mamaq KNR-ip YouTubeiani aamma takuneqarsinnaavoq. Isiginnaarluarisi. Ullumikkunnut una suliulersusi? Tuttuni millioniliulerpugut, nammineq asunut pisakarput, faarsiliarinikuuarput. Aha. Ila suliaralugu aallartinneratsi? Uanitsoq aggeriarlugu. Uanitsoq qassit atortussaavisigit? Uanitsoq ataaseq angisooq. Aamma saniani sunaana suliarigit? Sunaana? Peberfrugti assigiinngitsut marluk atussavagut. Ukua arrartulaarpakka. Massakkut arrartulerpakka ukua pigissagamik kigutaasartai. Hvidløg. Hvidløg qassit atulerpigit? Marluk. Agguarlugit. Taava peberit. Taava peber qanoq annertutigisut atussamaarpigit immaqa? Ataaseq. Assigiinngitsut kisiat marluk. Taamatut aggorneri mikisoraanngorlugit immaqa aggussavutit taava. Aap. Qulliliornalaarpoq. Aggorikasik immaqa oqalunnerpaallu. Ja. Tuttut million piffilialerparsi, suut takorisussaavisi aamma? Baconit, peberfrugtit, uanitsut, pupiit, hakketomatit, inama. Tomatpuree, pølseeqqat, majsillu. Ukulu. Pastat. Inunnut qassinut igalerpisi? Inunnut sisamanut. Neqqi qanoq annertutigisut atorpisiuk? 500 grammi, pisiniarfinni. Pisiassat. Taava bacon ila. Ja. Ukua namminneq isummaminnik akoorpaat, nammineerluta assigiinngitsunik akoorsinnaavagut isummagut atorlugit. Uku isumannguatit atorlugit massakkut suliarivaat, tuttu farsi millionpøffeliaralugu. Taava sinnequtaa, sinneqassappata allatut atorumaarpat. Tuttuuteqanngikkaanni aamma nersussuit Ilaana. Atorneqarsinnaavoq. Nersussuit, neqi assigiinngitsut atorsinnaavagut tassa. Igaassatit piareersarujorpat? Pølseeqqat aamma taakku immaqa aggulerpatit? Ja. Aggussavakka. Nivikka, massakkut sumut killippisi? Pølseeqqat aggorpagut, uunitsuat aggorarput, hvidløg aggorarput, peberillu. Aallartittariaannanngulerpugut igalluta. Massakkut una kissapparsi. Iga, kissariarlugu. Kissalluariarlugu, baconit siassavasi sakkortulaartumik sukkasuumik. Taava siariarlugit, uterteriarlugit, uanitsut, hvidløgit, taakku tulleriiaariarlugit, neqit tulliutissavasi siallu. Makkarina atulinngilarput, baconit orsutaqareermata, orsuaq atorluaannarniarparput. Qanoq sivisutigisumik taakkua, Nivi, kissattussaapput bacon? Siakalaalaaginnassavaat kajortisilaaginnarlugu immannguaq qalipaatinngilaarlugit. Illikartilaariarlugit uunga nooriarlugit. Uunga illikariarlugu. Utertilaaginnassavatit uunga. Taava tulliussavatit uanitsut. Orsukingaarami. Makkarina imaluunniit aamma uulia atorneqarsinnaasarpa? Ilaana, uulialuunniit, makkarinaluunniit, punnerluunniit atorneqarsinnaapput. Nammineq angerlarsimaffimmi perput atuinnariaavarput. Una baconip orsutaa massakkut atuinnarlugu siatsiniarput. Asulu orsukinnermi uku. Orsukinaalaarpasi. Kisianni ajunngilaq. Sooruna illikartikkisi? Tulliit siaqattaagassat tulliukkami uanitsut. Hvidløgillu. Taava taamatullu nooriarlugit neqitai Siareerunikkit taakku ilanngutiinnarumaarpai. Massakkut uaniittusiassavai hvidløgillu. Taamatorluinnaqqissaaq kajortisilaannguarlu. Hvidløg aamma ilanngutereersinnaapput. Nammineq aamma isuma atorlugu ilaneqarsinnaapput uuliamik unnermilluunniit. Kisianni una uku atorluarniaannarpagut orsui massakkut. Immannguaq qalipaatinitsilaaginnarlugit. Aamma taakkua akui pisiarissallugit ilinniartunut akisoorsuunnginnamik immaqa naleqqutikannersinnaapput. Taamaappoq, akikitsuararsuupput taakku neqit, ingammik nersussuup puulukilluunniit neqai akikinnerusarput. Unamminarnerussapput taakku ilinniartut. Joo. Ilinniarnermussialimmik. Aamma ilinniarnermussisimalluni qaammalaagaangat immaqa nerisitsillualaarsissinnaapput. Ilaana. Immaqa nuulluinnarsinnaavatit, illikariarlugu aasiit. Neqit kajortisinniaraanni iluamik uku qanoq kajorteruluunnginnissaat pillugit taamatut immikkoortippakka. Tassami uulinertuunnginnissaa. Neqit akussaat piareersalerpakka. Neqillu aavara. Illikaannakkit taava neqit. Immannguaq uuliallaassavara siatsivissaa neqimut, panertoorami una siatsiviginiagarput. Una baconip orsutai mikivallaarami aamma kuisoorlu. Kissalaariarlugu. Iluamik immaqa kissariarlugu aatsaat neqit ikissavagut. Uunnatsilluariarlugu una. Taava ingerlaannaavik, igamut ikigussigit aallutillualaassavasi avissaarnissaata tungaanut. Pastammi taava qaqugukkut. Ukuma siulliunniarpagut. Neqit siatsinnagu. Taava sialluit aallartereerussigit, akuereerussigit una aallartinnassarsi. Piareerput taava uku kuerissavasi niukkakka. Akussai. Taasa. Suunuku ikioraritit? Qasilitsut paprikallu taatsullu. Qanoq annertutigisukkaartarpigit taava? Qasilitsut paprikallu alussaateraa ataaseq. Uaniittoq. Taratsut. Aa. Alussaa ataaseq. Taratsut alussaa ataaseq. Ja, ikiinnarsiuk. Seqartarniaqina imminut. Tomaati akussaavisinnaasiaa. Neqi kajortimmata. Tomaatit. Alussaateeqqamik. Taanna sunaana? Tomatpurre. Massakkut akulerussulerpakka, kisianni kuusagut uaniitsut. Baconit pupiillu. Sinneri, majsit, pølseeqqat, peberillu. Aa, peberfrugtillu. Sakkukilleriarlugu sakkukinnerpaaffianulluunniit qalaartiinnassavarsi taava akoriniakkasi pastat massakkut suliarinissavarsi. Qanoq annertutigisoq imeq atulerpiuk? 3 liter. Taratsut alussaa ataaseq. Taratsut anginerit. Uulia kuitallaaginnarlugu. Suu. Taava qalaalerpat aatsaat imeq pastat ikkutissavasi. Igaat qalassiisaa atuaqataasut nerriviliorput. Imeq qalaalermat pastat ikkutissapput. Qanoq sivisutigisumik pastat qalaassappat? 10 minutsit missaat qalaartissavagut. Ivikka, qanoq sivisutigisumik taakkua millionit qalaartinniarpigit? 15-20 minutsit missaat qalaartippagut. Neqiarma ima uunangunnarlugu. Taava neqeroraanni taqqammerlugu. Nutseriarlugu aana atortussat. Nutsavat, skål. Igaat qalammata maannakkut tassa sassaallernissaq tullinnguuppoq. Ippa, una tigoriarlugu. Unarput. Ima. Oo. Maanna. Millionitulerpugut tuttut neqaanik sanaat, pølseeralerlugit, peberfrugtilerlugit, uanitsut, hvidløgillu. Takanna.